ГьоцӀалъа ХӀамзат имамлъун вищи. РакӀалда чаран бугев, черхалда иман бугев, ГьоцӀалъа ХӀамзат анищ инаан солдат нахъе. Къудукьа СагӀид. ГъазимухӀаммад имам шагьидлъун моцӀ балелде, магӀаруллъиялдаса кӀудиял гӀалимзаби Къородисезул мажгиталда данделъана. Дагъистаналда лъугьараб ахӀвал-хӀалалъулги бицун, кӀалъазе рахъараз абуна, имам вищун лъикӀилан. Киналго гӀалимзабаз рахъги ккун, кӀиабилев имамлъун ГьоцӀалъа ХӀамзат вищана. Гьеб мажлисалда Шамил гӀахьаллъичӀо. Гьев Гендерил гъварилъухъ щварал ругъназдаса жеги сахлъун вукӀинчӀо. ХӀамзат гьавуна 1789-абилеб соналъ ГьоцӀалъа ГӀалискандил хъизаналда. ГӀалисканди вукӀана ритӀухълъиялъул рахъалъ машгьурав, кӀудияв ГӀумаханасул божарав вазирлъун. 12 сон бараб мехалда инсуца ХӀамзат гӀелму цӀализе ЧӀохъе щвезавуна. ХӀамзатица гӀелму цӀалулаго, ЧӀохъ 12 сон бана. Цинги тӀадвуссиндал жеги 4 соналъ Хунзахъа НурмухӀаммад абулев гӀалимчиясухъги цӀалана гьев. ХӀамзат вукӀана борхатаб черхалъул, берцинаб куц-мухъалъул ва гӀужилго туманкӀ речӀчӀизе махщел бугев чи. Эменги хун, ирсалъе щвараб бечелъиги ХӀамзатица мискинзабазе садакъаде бикьана. Беглъиялъул тӀокӀлъабаздаса инкарги гьабун, гьев гӀадатиял гӀадамазда рекъон хьвадулев вукӀана. Инсул хабада чӀвараб занигицин цогидазулаздаса чӀухӀараб бугилан ХӀамзатица хисана. ГъазимухӀаммад имамас 1830-абилеб соналъ Хунзахъе гьужум гьабулеб мехалъ, муридзабазул цо къокъаялъе бетӀерлъи гьабулев вукӀана ХӀамзат. Гьебго соналъул ихдал пачаясул чукъбузул зулму цӀикӀкӀиндал ЦӀоралъул магӀарулал гъазаваталде рахъана. Гьезие нухмалъи гьабуна Богьнодаса шайх ШагӀбаница. Гьес гъазаваталъе кумек гьарун, ЦӀоралъул вакилзаби Дагъистаналде ритӀана. ГъазимухӀаммад имамас ХӀамзатида тӀадкъана гьезие кумекалъе ине. МугӀрул росабалъа рекӀаразул аскарги данде гьабун, ХӀамзат Белоканалде ана. Шайх ШагӀбанилги ХӀамзатилги цолъарал аскаралъ Закатал росулъа пачаясул аскарал рачахъана. Гьеб хабар лъайдал рахӀат хун лъугьана гуржиязул ханзаби. КӀудиял боялгун тӀаде щвараб пачаясул генералзабаз Закатала хъала сверун ккуна. Ракълил къотӀи гьабизе вачӀаян хӀиллаги гьабун, гьез ХӀамзат асир гьавуна ва чанго моцӀалъ Тифлисалда жанив тӀамуна. Гъумекдерил ханас маслихӀатги гьабун, гьесухъ хисун аманаталъе чи кьедал, ХӀамзат туснахъалдаса къватӀиве ворчӀана. Цинги 1832-абилеб соналъ тӀоцевесев имамасул амруялда рекъон ХӀамзатица бетӀерлъи гьабуна Хьаргабиса пачаясул аскарал лъутизаризе битӀараб бодуе. Хирияв аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хабада аскӀов вугев чияс Дагъистаналде Абул-Муслим шамхаласухъе гьадинаб кагъат бачӀана. Дида макьилъ хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цеве живго цохӀо вихьулаан. Гьанже цо кинавалиго чигун цадахъ вихьулев вуго. Дица гӀаламалъул хириясда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьав чи щивилан гьикъидал, гьес абуна, ГъазимухӀаммад вугилан. Аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цадахъ вукӀарав чиясул сипат-суратги баян гьабун, гьес хъвалеб букӀана: Я Абул-Муслим, дица дуда Аллагьасул цӀаралдалъун гьарулеб буго, ГъазимухӀаммад имам гьединав чи вукӀанищали дихъе хъвай, – ян. Абул-Муслим шамхалас ГӀоротӀаса ХӀажияв абулев гӀалимчиги ахӀун, гьесда бихьана Мадинаялдаса бачӀараб кагъат ва ГъазимухӀаммад кинав чи вукӀаравилан гьикъана. Гьес абуна: Валлагь, мутагӀилзабилъун рукӀаралдаса нахъе 12 соналъ дирги ГъазимухӀаммадилги гьудуллъи букӀана. Гьаб кагътида бицен гьабурав чи гьев вуго. ТӀокӀалъги лъикӀ ГъазимухӀаммадие сипат гьабизе дихъа бажаризеги букӀинчӀо, – ян. ХӀамзат имамлъун вищанин рагӀидал, гьесухъе ГъазимухӀаммадил эбел Багистаница ругьел бачӀана, васас цӀунизе кьураб байтулманалъул хазина букӀанин, босизе чи витӀеян. Гендерил росу бухӀун букӀиндал, цогидал геналго гӀадин, гьейги ЧӀиркъатӀай йикӀана. ХӀамзат имамас ЧӀиркъатӀе жиндирго божарав чи Макълач витӀана. Биценалда рекъон, Багистаница Макълачихъе 16 гъурущ кьун буго. ЧӀиркъатӀаса ГьоцӀалъе Бекьдерил магӀардаса ине кколаан. Гьениб пачаясул чукъбузул хъаравуллъи букӀана. Гьединлъидал Макълачица дадазул тӀинде гӀарацги бан, тӀаде гьохъил лъим тӀуна. Дадал щибго абичӀого риччан тана. ХӀамзат имамас гьеб гӀарцуде гъазаваталъе чуялги ярагъги босана.